بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, махкахой. Делахь уггаре хьалхарниг а, нахе а, вониг ма де, диканиг де олуш, нахе вай Делан дош, пайхамар, Делан салам цунна, суннатца а лела бохуш, вай дехарш деш хилчи, нахе бохуш хилчи, хьайх тасалуш долу хӀума, иштта цӀена а, хаза а, дика а, маслахьатехь, гӀиллакх, оьзда а луьста бохуш хилчи, вай тӀаккха сайх тасаделларг а, тӀаккха вай цӀе йоккхуш Ӏаш ву хӀокху чохь Анзор. Анзор, Дала маршалла дойла хьуна. Дала ийман чохь чӀагӀвойла хьо. Дала къинхетам бойла хьох. Делахь, Анзор, хьо мича тӀера волавелла, хьо хан яьлча, дицло моьтту суна вай тӀаккха, хьалха волавелларг, тӀаьхьа волавелларг а. Анзор, ахь Пасей чохь дина долуш заявление хьажахь, оцу заявлениге хьажий, юха оцу историке хьажий. Группа связана с Мусой Ломаевым, который подчиняется Закаеву. Один из прислужников Закаева, Рамзан Магомадов, выходил со мной на связь и пытался выманить меня на встречу. На меня открыта настоящая охота. Нет сомнения, что всё это инициировал Закаев и Кадыров, а организаторами являются российские спецслужбы. Ас хьо шарӀе кхайкхар а хьажий. Маршалла ду массо ладугӀуш болчаьрга. Вайн тахана 30-гӀа январь ду, 2023 шо. ХӀара къамел яздар Ӏалашо хӀун ю аьлчи, махкахой, 26-гӀа чохь Страсбургехь Анзорс Масхадов, фамилия ца яхча ца волу со, Анзор Масхадовс доккха заявление до, ша вен кечбелла Ӏаш, шен кӀело ян гӀерташ бу, ша вен гӀерташ бу аьлла, фамилиш йоху, Ломаев, Магомадов олий. Тахана, Анзор, вай хьоьга боху, хьайн бух охьабиллар бу ахьа, доказать дан дезар ду хьуна, ахь тхуна тӀекхоьллина йолуш йолу цӀе, оцу цӀарна ахь жоп дала дезар ду хьуна. Цхьаъ дара, шолгӀаниг, хьайн даго къобал веш волуш волу дешан стаг тхуна хьан билгалваккхар ву ахьа, хьо шарӀе кхайкхина хьуна, вай, хьо ахь тхуна делла долуш волу норвежский Ӏедале делла долуш волу заявленина, кхузара Францин Ӏедале делла долуш волу заявленина, ахь иза меттехь гӀазкхийн маттахь дӀакхайкхадар, шадерриге а ахь тхуна жоп дала дезар ду хьуна, ахь хьайна хьо вен гӀерташ вара аьлла, ахь тхуна билгалонаш хьайа дезар ю хьуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Иштта тахана шадерриге а вай цхьана цхьанний сий тӀе, цхьана цхьанний хӀуьттаренна гаман хӀума а дуьйцур дац. Ну, бакъдерг аьлча, цхьа чӀогӀа мо ду. Хьо оьгӀазваха, хьуна хӀун дина оьгӀазвур ву олий, дагадогӀу суна. ТӀаккха хьо серьёзно ца лела, хьо чӀогӀа серьёзно кӀант вац хьо. Дала ийман чу валавойла хьо, Дала хьекъал чу валавойла хьо. И хьайна, хьоьга, хьуна и хьехамаш беш верг вац, оцу хьайн конторехь болчаьрга иштта хаза хьайна диканиг насихьат дайтахь, доцург тӀе ма кхоллийтахь, вай цхьанна суна тӀе летар дац хьуна, ахь мел чӀогӀа тӀекхийсичи. Суна а летар дац хьуна, цхьана цхьанний хьуна а летар дац хьуна. Ас хьуна доцург дийцахь, хьуна а летар дац хьуна, ахь суна доцург дийцахь, суна а летар дац хьуна. Вай оцу хӀуманна, алхьамдулиллахӀ, паргӀат ду хьуна. Дела реза хилийла хьуна. МостагӀчун луур ма даккха. Вай цхьа Ӏалли кхойкху бохуш къамелаш ма де. Хьо цхьана массаьрца маслахьате ван гӀерта бохуш къамелаш ма де. Дела реза хиларг. Нахе дехар до аса, заявлени бохуш оцу кӀант деш долуш долу къамел а, заявлени Анзорс дина суна, суний, Магомадов Басхан Рамзан аьлла, Ломаев Муса, тхойшинний дина заявлени. Ас вахана совет старейшин цийний дага а ваьлла, баккхийчаьрций кхузахь тхайн регионехь болчу, цаьрца дага а ваьлла, ас о рассмотрении просьба йина. Иза Ӏедало рассмотреть деш ду. Оцу Ӏедало аьлла хир ду хӀокху Анзорига, ахь хӀун леладо, нахана тӀе доцург хӀунда кхоьллина ахь? Цхьа беспочвенный, цхьа бух боцуш долуш заявленеш, раз-пурха хӀокхара дӀаса ма ца кхуьссийта, доцург тӀекхолларна а статья ма ю, цундела хӀара ша жима хьовзийна хир ву кхара. Иштта ду шуна, махкахой. Цхьана цхьа Анзорца долийна шуна, цо ша чекхдоккхур ду шуна хӀара. Вай цхьана цхьаьнций тӀом, мостагӀалла дац шуна, Дела реза хиларш. Дала сий дойла шу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.